Iho bibilia oonkera naa oltung'ani oji Edward Hughes otisira, nelimu Joshua Martin. Iho ele rorei loonkera nikiyaki bibilia oonkera. Iho too irorei kumok tabaiki empalai ang' tiatua ormtandao. Ashe naleng' ntoki mayian Enkai. Enkai naitobirua entoki pookin. Iho apa itobiruta Enkai oltung'ani lenkaiter loji Adam. Nemany Adam atua enkurma e Eden oo enkitok enye naji Hawa. Netoni tine tenchipai nepik Enkai enkanyit. Nejoki Enkai peemenya irmatunda lootii atua Eden. Neikilikuan olasurai Hawa, kaidim ataama irmatunda tenemaashu obo ake? Nejoki Hawa, kamaa tenikinya telde shani netiwanuy aja? Kekimuta? Nelej olasurai ajoki meimutata. Nejoki olasurai ayakuku tanaa enetiu Enkai. Neyieu naleng Hawa peenya irmatunda leilo shani. Neinining olasurai ometaama ake. Neeku eitu einining Hawa Enkai nelejaki Adam metaama irmatunda. Neyieuni opa Adam pejoki Hawa maidim ataa mapik Enkai enkanyit tororei lenye. Iho peeku etaasa Adam o Hawa eng'oki newuonu ayielou ajo meeta irkilani. Neeku eitobirutua impalak olchani peeku irkarashi torbae loipie iseseni. Iho tenteipa ade nelotu Enkai ainepu Hawa o Adam, etayiolo ajo etaasa Adam o Hawa eng'oki. Neerare Adam Hawa tanaa peetelejaka metaama irmatunda lolchani. Negorore ake siinye Hawa olasurai. Nejo Enkai etediaki olasurai. Nejo Enkai netum ake siinye eng'oroyioni emion naleng' enkolong' naiho. Iho inye Adam etaasa eng'oki. Netediaki enkop. Eunisho oltung'ani kake tosina etum endaa. Neitayu Enkai Hawa o Adam tiatua Eden tanaa petaasa eng'oki. Neitesh Adam o Hawa tenkai naishiu. Neitobiru Enkai olalem lenkima lorrip Eden. Neitobiraki ake Enkai Hawa o Adam irkilani torbae looseseni lenche. Kai itainye Enkai olchoni. Netum ade Hawa o Adam inkera. Neji enkerai botor Kaini, naa olaunoni opa inye Kaini. Iho enkerai iare neji Habil, naa kiho Habil olairitani loolowuarak. Iho apa neewu Kain irkujit tanaa irkishoorot, neawunye Habil enker sidai tempokin tiatua inkerra tanaa inkishoorot. Nenyorru naleng' Enkai inkishoorot e Habil. Neeku eitu enyorru Enkai inkishoorot le Kain. Negoroyu naleng' Kain kake nejoki Enkai, enias isidan naa ikiruki ake siyie. Neilepu naleng' engoro e Kain. Iho ake tina neibai naleng' Habil neer metua. Neikilikuan Enkai Kain nejoki, koroo olalashe lino? Nelej iho ajo mayiolo enetii. Nitaa Enkai Kain olalimanani tanaa petaara olikae. Neeku Kain olalimanani neeku meserem Enkai. Neemaa eselenkei e Adam o Hawa neilalau olosho. Iho tenkiti kata ake netum Kain nkokoyiani. Neponai naleng enkang e Adamu o Hawa. Iho peeyuni Seti Hawa nejo eya netum Seti aitaa Habili. Neaku Seti oloaserem naleng Enkai neton enkishui ilarin 912 netum inkera kumok. Nepona naleng iltung'anak tenkop neaku ing'ok kumok naleng, nibai Enkai ing'ok naasita iltung'anak. Neer iltung'anak pookin oolowuarak. Nibai Enkai tanaa opa peitobirua oltung'ani, kake neisiaj naleng Enkai oltung'ani obo. Neaku Nuhu loisiaja Enkai. Naa tiatua entipat e Seti etupukuo apa Nuhu. Neaku oltung'ani sidai lemeeta ng'ok nenyorru Enkai. Neiteng'en inkera enyena peenyorru Enkai. Nejo Enkai peesishore Nuhu tenenking'asia. Eyiolo Enkai ajo kitaasa mbaa ing'ok. Enyor naleng iyiook Enkai, omirriu Enkerai enye peelotu aiminie enkishui enye tosalaba peelaku ing'ok tiatua. Nepuku Yesu neshuko shumata. Iho taata eidim Enkai atapaliki iyiook ing'ok ang'. Teniyieu piing'uiki ing'ok inono tiaki Enkai, Enkai nanyor, iyiolo ajo ekitua Yesu torbae lenanu netopokwa. Aasaita piijing atua enkishui ai, nikipaliki ing'ok ainei. Paaton tenkaji ino tanaa enkerai ino. Yohana empalai e 3 orkereri le 16. Isoma Bibilia niro we Enkai toonkolong'i pookin.